Pa cada florin cu un dunador di trabou paga na salario, e dunador di trabou mester contribui cu mas o menos 25 cent riba cada florin na fondonan social. Pa comerciantenan esaki ta significa cu pa cada empleado cu nan ta emplea, e dunador di trabou mester contribui cu un cuart di e salario cu e empleado ta haya paga na su fondo social. Mas cu claro esaki tin su consecuencianan pa cu comerciantenan cu no ta keda nada otro sino di hisa e prijs di nan productonan of servicionan cu nan ta ofrece, pa di e forma aki no hiba perdida. Ta comprendibel cu cualkier aumento chikito, sea pa cuenta di empresa of pa cuenta di combinacion di empresa y empleado, ariba fondonan social, tin su efectonan negativo ariba empresa y su empleadonan. Mas ainda ariba economia di pais Aruba en general. Ta yega un punto si naturalmente te na unda bo prijs tin su flexibilidad dependiendo den ki mercado bo ta. Ora cu un prijs bira mucho halto, e consumidor tambe tin e derecho y e decision pa bisa: "No, mi no ta cumpra e servicio aki mas of mi no ta cumpra e producto aki mas." Einan den e curva bo ta haya cu bo economia ta bay atras. Pasobra bo ta bende menos, bo por emplea menos hende y e tin un efecto di un ciclo. Nos ta kere cu nos mester laga mas placa posibel den saco di e consumidor. Economia ta crece ora cu e poder di compra aumenta. Ora cu nos pone primanan of belasting directo ariba cu ciudadanonan of ariba comercio, hopi biaha e efecto ta cu e poder di compra ta baha y ora poder di compra baha, bo ta sinti esey den bo economia. P'esey semper nos ta boga pa tin menos posibel belastingnan directo of primanan directo ta wordo saca for di comercio y for di trahador. Miembronan cu ta forma ATIA ta trece nan preocupacionnan padilanti. E comentarionan general ta cu ta basta. Comerciantenan ta duna di conoce cu no por sigui carga peso. Cada biaha cu gobierno kier mehora e pakete social, sin tene na cuenta si empresanan por carg'e, si of no. Nos a comenta caba riba e tabela di belasting cu a wordo cambia na cuminsamento di aña. Efecto cu esey a wordo bisa cu no ta mucho, etc., etc., pero cuando nos ta recupera ta, cu nos no ta sinti gewoon abo, cu e contribucion cu nos ta haci ta considerablemente mas y ta stagna e posibilidad di comercio pa sigui emplea hende, pa sigui crece, pa sigui haci loke mester haci. Anto, tambe acerca cu recientemente, si mi por a lesa of tende bon, nos a haya un indicacion for di minister di Salud cu ta sinti cu ta necesario pa e prima di AZV subi, pero mi no ta tende nada ainda di afremmende maatregelen of afremmende werkingen cu nos kier pa wordo introduci conhuntamente cu esey. Mescos cu den AOV, nos a bay di acuerdo pa subi e prima un tiki, pero conhuntamente cu subimento di edad di pensioen, mi kier den AZV tambe nos mester por tin un bista di con nos ta bay controla nos gastonan. Ehempelnan di paisnan grandi ta sirbi como un plataforma ideal pa por soluciona e prijs di seguro medico. Hulanda, por ehempel, a adapta un sistema cu a baha deber social pa comerciantenan. Y mas importante ainda, a baha consumo. Na 2001 caba nos a sinta na mesa y nos a bin na acuerdo pa hisa e prima di AZV cu ongeveer 2%. Awor nos ta na 2014, nos ta bay dialoga atrobe con nos ta bay beheer nos kostennan. Nos preferencia no ta pa yega hisa e prima atrobe. Sino aki 3 aña atrobe nos ta sinta e mesun retonan. Nos ta juist bin cu idea alternativo pa por contribui na e fondo di AZV. Otro alternativa cu no ta hisa e prima. Director di ATIA ta recomenda algun alternativanan cu lo alivia e deber social di comerciantenan. Nos ta propone pa bin, por ehempel, cu un eigen bijdrage, cu un eigen risico. Esaki no ta conceptonan nobo, na Hulanda nan ta conoci. Por ehempel, desde e aña aki, 2014, na Hulanda, e eigen risico a wordo subi na 360 euro, cu esaki ta significa, esaki. Kiermen cu tur hende ta paga pa e prome behandelingen, te na 360 nan mes ta paga p'e. Claro, bo tin excepcion p'e, por ehempel, nan muchanan te cu 18 aña no ta paga un eigen risico. Gastonan relata na huisartsen no ta cay di eigen risico, pero otronan si. Nos a propone tambe un eigen bijdrage. Esaki por ta caso, por ehempel, pa cierto medicinanan, pa behandeling di un psycholoog. Tur esakinan ta accionnan of alternativanan pa asina baha e gastonan di AZV. Pa Noticia Anochi, Roseanne de Wever. E alternativa recomenda ta cu mester busca un combinacion cu belasting indirecto, sea pensa riba un sales tax, pa motibo cu un alternativa riba su mes lo no ta suficiente pa soluciona e problema di seguro medico. E hecho ta cu un ser humano ta biba mas largo y ademas tin mas hende grandi di edad cu tin hende jong. Ta premira cu e gasto di AZV lo sigui aumenta den transcurso di añanan nos dilanti. Pa motibonan aki mester bin cu solucion creativo y no opta pa un solucion mas facil, esta di hisa e prima. Hisa e prima ta manera pone un pleister ariba un herida profundo cu ta sangrando. Esaki ta djis tapa e herida pa un tempo, pero e no ta soluciona e origen di sangramento. Mester considera esaki cu hisamento di prima tambe. Esaki ta alivia e problema temporalmente, pero no ta soluciona e problema mes.